Karangahan na, karangahan na, karangahan na. Ang bulan na Disyembre pag minaabot na ang karangahan sa Pasko, syertong mapuon na. Dakol na aktibidades mangyayari digdi kaya gabuski sa mag-upurugma. Ini ang mangyayari, yes na kulinarya, syertong mag-uugma kita. Paskuhan karangahan sa Albay Beer Plaza pa. Linting ang Pasko garden show sabay sa drink Christmas kang probinsya. Aramtan na pigahan lahat na karangahan sa Albay lang kaugmahan. Para sa tuya magsabay na lubos kita turang Albayano pagkusukunta. Karangahan na. Pasko sa Kapitolyo, agrikulturang organiko. Karangahan sa Pasko, kay beer hatid sa imo. Karangahan, voices of Christmas, ilingon tata sigurado mabilib ka. Bigahalata na, pag-abot kang Pasko, mainit na ang pag-ugma. Makisumaro na digdi sa karangahan ka. Tadainanin madaog sa Pasko kan sa tong probinsya. Si Green Santa, maabot na may regalo para sa indo. Obserbaran ta ang Green Christmas nganing gabos. Gabos kita, may maku ang regalo halis sa iya. Karangahan na. Iwas na sa paputok kita, pati ang plastic dahil na magamit pa. Smoke free, ordinance sunutong ta. Pag-uswag kang Albay, ito todo na marina. Karangahan na,